Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Kita bersyukur karena kita telah diberi oleh Allah taufiknya, digerakkannya hati kita, didorongnya untuk mengikuti majlis ilmu, yaitu ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis di bawah tajuk khusus tafsir Al-Quran dengan akal semata. Walaupun kita sama-sama maklum Al-Quran adalah pegangan utama kita, selain daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, namun kewajiban kita terhadap Al-Quran bukan setakat dibaca. Kewajiban kita terhadap Al-Quran bukan sekedar iman ia adalah kalamullah, lalu dibaca dengan tajwid yang betul. Belum cukup. Ada 3 lagi kewajiban kita selain iman dan membaca, yaitu memahami Al-Quran. Selanjutnya mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Dan selanjutnya kita sebar-sebarkan kepada orang lain. Hanya saja dalam memahami Al-Quran, kita tidak boleh memahami Al-Quran dengan akal semata. Ini tajuk kita. Tak boleh. Al-Quranul Karim hendaklah kita fahami dan yakini sesuai sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah, sesuai sebagaimana yang dikehendaki atau yang dijelaskan oleh Rasulullah, sesuai dengan pandangan-pandangan daripada para sahabat, anak didik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita tidak nafikan, juga dibolehkan memahami Al-Quran dengan akal. Tapi yang tak boleh, akal semata-mata. Ketepikan apa yang Al-Quran telah tetapkan. Ketepikan apa yang telah ditafsirkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malah kita selalu, Ustaz, ingatkan, Quran ada 2 terjemahan. Terjemahan pertama namanya terjemah harfiah, direct translation, literal translation. Yang kedua terjemah maknawiyah, yang nama lainnya tafsir Al-Quran. Untuk mendapat kesimpulan hukum
yang selanjutnya kita mesti laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Kita mesti ambil pemahaman Al-Quran melalui terjemah maknawiyah, tafsir. Dan tafsir itu pula tak boleh dengan akal semata. Okey, kita baca. Sebagai dalil, hujah, berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Ustaz selalu ulang-ulang hadis ini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrain in amsaktum bihima falan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku tinggalkan pada kamu dua perkara yang sekiranya kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, maka kamu sekali-kali tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Nah, sekarang syarah al-hadis. Nah, syarah ini untuk hadis inilah yang disebut dengan terjemah maknawiyah. Kalau untuk Quran namanya tafsir, untuk hadis namanya syarah. Sebabnya ada istilah syarah Sahih Bukhari, syarah Sahih Muslim, dan lain-lain. Kita baca sedikit. Hadis di atas menyatakan dengan tegas jaminan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa selagi kita umatnya berpegang teguh dengan pengajaran yang dikandung oleh Al-Quran dan Al-Hadis, maka selama itulah kita tidak akan sesat atau disesatkan oleh orang lain untuk selama-lamanya. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, andai kata suka, andai kata tertarik, dibimbing oleh ustaz-ustaz yang senantiasa menyandarkan pandangannya dengan Al-Quran, hadis Nabi, Quran, hadis Nabi, sudah betul dah. Bukan yang menjadi idolanya ustaz-ustaz yang suka melawak, ustaz-ustaz yang suka cakap berapi-api tapi tidak membawa dalil. No. Na'udzubillah min zalik. Ada umat Islam yang suka kepada ustaz-ustaz yang suka melawak dari awal hingga akhir. Ingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada Sa'id Al-Khudri. Apa kata Nabi? Melarang banyak ketawa. La tuktharid dhahik fa inna kathratud dhahik tumitul qalb. Jangan kamu banyak ketawa. Sebab banyak ketawa dapat mematikan hati. Hati kita jadi mati bila banyak ketawa. Ada penceramah dari awal hingga akhir, orang ketawa terus. Ustaz tidak katakan ketawa tidak boleh. Boleh. Sesekali. Ustaz tidak pandai membuat orang jadi ketawa. Cuma sekali-sekali. Tak mengapa. Sebab Ustaz sangat bimbang
banyak ketawa, lebih-lebih lagi terbahak-bahak, dia dapat mematikan hati. Hati bila mati, segala-galanya jadi terbalik. Tauhid dikatakan syirik, syirik dikatakan tauhid, sunnah dikatakan bid'ah, bid'ah dikatakan sunnah, akan jadi macam itu. Sebagaimana hari ini, bila ada ustaz yang coba bawa ayat Quran, hadis Nabi, dicop dengan gelaran yang bukan-bukan, membuat orang ramai jadi takut. Penyebabnya karena hati dah mati. Orang yang hidup mati, orang yang hatinya hidup itu, sebagaimana pegangan imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Yes. Ini orang yang hatinya hidup. Tetapi apabila orang bertanya dalil, dilarang, dimarahi, dibentak. Bila orang bawa ayat Quran dan hadis Nabi dikatakan Wahabi, padahal itu bercanggah dengan sabda Nabi. Nabi jamin, awak tidak akan sesat selama-lamanya selagi awak menyandarkan pandangan awak pada Quran dan sunnahku. Nabi yang cakap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Al-Quran dan Al-Hadis adalah dua sumber rujukan utama umat Islam yang tidak boleh dipisahkan antara satu dengan yang lain. Tak boleh pisah. Sebab orang apabila ambil Quran saja tolak hadis, itu bermakna dia hanya mengucap satu kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Betul? Allah Tuhannya. Al-Quran kalamullah. Betul? Tapi apabila dia sampai menolak hadis, itu bermakna rosak syahadat yang keduanya. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab hadis itu adalah ucapan Nabi Muhammad, perbuatan Nabi Muhammad, takrir Nabi Muhammad. Hadis Nabi yang sahih adalah penafsir Al-Quran yang paling tepat. Karena baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam orang yang paling layak menjelaskan isi kandungan Al-Quran. Golongan anti hadis. Golongan liberal. Golongan sister in Islam yang menafsirkan Quran dengan akal. Kononnya anda berpegang pada Al-Quran. Coba lihat ayat 44 dari surat An-Nahl. Apa Allah kata tentang peranan Nabi Muhammad? Lihat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyina lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Dan kami turunkan kepadamu, hai Muhammad, Al-Quran ini, agar kamu menerangkan isi kandungan Al-Quran kepada umat manusia. Apa yang telah diturunkan kepada mereka. Dan supaya mereka memikirkan. Agar mereka gunakan akal. Ayat ini pula menjelaskan kepada kita bahawa
Di antara peranan atau tugas utama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk menjelaskan kepada umat manusia apa yang telah Allah turunkan dalam Al-Quran. Sama ada perintahnya atau larangannya, cara mengamalkannya, dan lain-lain. Contoh, Allah turunkan dalam Quran, aqimus salat, dirikan salat. Tidak ada penerangan dalam Al-Quran cara salat secara detail, tapi Nabi yang mengajarnya. Awali dengan takbiratul ihram. Letakkan tangan di atas dada. Ketika qiyam, baca doa iftitah. Baca surat Al-Fatihah. Baca setelah itu ayat atau surah. Kemudian rukuk. Baca dalam rukuk zikir-zikir tertentu. Kemudian i'tidal. I'tidal sambil membaca Sami Allahu liman hamidah dan zikir tertentu. Kemudian sujud, duduk antara sujud sampai salam. Tidak ada penjelasan itu dalam Al-Quran. Semuanya dalam hadis. Wa atuz zakah, kata Allah dalam Quran. Nabi yang explain berapa peratus zakat perlu dikeluarkan dari harta. Dan cukup haul. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Itu saja ayat tentang haji. Tapi orang Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, miqat makani, niat dan memakai ihram bermula dari mana? Orang Mesir dari mana? Orang Iraq dari mana? Sampai di Mekah, tawaf, mengelilingi Kaabah berapa pusingan. Sa'i, mundar-mandir, Safa Marwah berapa kali. Melontar jamarat, berapa batu, batu sebesar apa. Wukuf di Arafah, 9 hari bulan. Semua keterangan itu terdapat di dalam hadis. Tidak terdapat dalam Al-Quran. Itu sebabnya Allah gunakan dalam ayat, litubayyina linnas. Allah tidak gunakan istilah wa anzalna ilaika dzikra lituballigha. Lituballigha maknanya tabligh, supaya engkau sampaikan kepada umat manusia. Bukan lituballigha, tapi litubayyina, tabyin. Tabyin beza dengan tabligh. Tabligh sekedar menyampaikan. Tapi tabyin, litubayyina, dalam Englishnya, kalau kita lihat tafsiran litubayyina linnas, to explain clearly. Allah kata dalam Quran, dirikan salat. Lalu Nabi explain sejelas-jelasnya bagaimana cara salat. Laksanakan haji dan umrah karena Allah. Nabi explain macam mana memulai haji. Laki-laki bagaimana pakaiannya. Perempuan bagaimana pakaiannya. Apa pantang larang ketika ihram. Semua penjelasan-penjelasan itu terdapat dalam hadis. Dalam hadis. Golongan anti hadis. Macam mana cara awak salat? Macam mana cara awak haji? Kalau awak tolak hadis Nabi. La'allahum yatafakkarun, supaya mereka fikir. Fikir. Mendakwa kononnya Quran perlu ditafsirkan dengan akal semata. Sebenarnya Anda tidak gunakan akal.
Fikirlah. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insan yang paling tepat dalam menafsirkan Quran, sebab kepada baginda Quran diturunkan. Andai kata baginda tersalah dalam menafsirkan Quran, akan datang malaikat on the spot untuk memperbetulkannya. Sebab baginda menerima wahyu. Tapi bila kita umat manusia biasa, apalagi manusia yang tak faham bahasa Arab, tak faham grammar, kaedah bahasa Arab, tak faham akidah, tak faham fiqh, tak faham akhlak, sirah Nabi, macam mana nak menafsirkan Quran? Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Bahasa Arab ada kaedah-kaedah tersendiri. Ini yang kita maksudkan adalah haram hukumnya menafsirkan Quran dengan akal semata. Dan menurut keyakinan kita golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling layak dan tepat untuk menafsirkan Quran, sebagaimana Ustaz sebutkan tadi. Berdasarkan ayat ini, dari peranan Nabi bukan seperti postman. Postman bawa menyurat dari ibu pejabat, lalu diedar-edarkan sesuai dengan alamat, hanya memasukkan dalam kotak pos, post box. Ni, orang-orang anti hadis mendakwa kononnya peranan Nabi itu tak ubahnya seperti postman, salah. Tapi Nabi peranannya litubayyina, bawa surat daripada Allah, bawa mesej daripada Allah, ketuk pintu, keluar orang rumah, surat dibuka oleh Nabi, Nabi baca, Nabi explain kandungan kitab itu kepada. Macam itu ke peranan postman. No. Golongan anti hadis. Golongan Islam liberal. Wahai sister in Islam, yang mendakwa kononnya emansipasi kaum wanita, hak laki-laki dan wanita adalah sama, tak boleh mempertikaikan poligami, mempertikaikan pembahagian harta pusaka, laki-laki double berbanding wanita. Allah yang tetapkan itu. Nabi telah explain. Awak pula berpandukan akal. Akal awak yang terbatas. Allah Subhanahu wa taala kata Nabi Muhammad explain itu semua la'allahum yatafakkarun, supaya mereka tu fikir. Ini orang yang kononnya mendakwa mereka orang yang berakal, sebenarnya mereka orang yang tidak berakal. Semuanya berdasarkan hawa nafsu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Topik berikutnya ini Ustaz selalu sebut, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Jadi Ustaz tak perlu jelaskan kembali. Al-imanu bihi, beriman pada Quran, ia adalah kalamullah, tilawatuhu membacanya,
Yang ketiga, al-fahmu bihi, memahaminya dengan pemahaman yang betul. Al-amalu bihi, mengamalkannya. Yang keempat, tablighuhu ilal akharin, kita sebar-sebarkan Quran yang sudah kita pahami dan amalkan kepada orang lain. Itu sebabnya Ustaz tulis tadi, sebagaimana topik-topik yang lain, ceramah hari ini berdasarkan buku ini, halaman sekian. Dan Ustaz tidak lupa menulis sila share kepada kawan-kawan, supaya sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Topik hari ini, bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau dapat atau rasakan ada saudara mara kita, uncle ke, auntie ke, adik-beradik ke, cousin ke, yang anti hadis, yang berpahaman Islam liberal, tolong share pada mereka. Ya, mereka juga turut mendengar. Sebab Ustaz yakin, mereka yang mendakwakan ikut Quran, tidak ikut hadis Nabi, mereka tidak baca ayat 44 surat An-Nahl, bahwa tugas Nabi itu bukan bagaikan postman, tapi tugas Nabi itu untuk explain kepada umat manusia atau umatnya apa yang Allah kehendaki. Okey. Nah, sekarang kita masuk kepada topik utama, jenis-jenis tafsir. Ustaz teruskan saja, tafsir bila mau dibagi jenis-jenisnya, izinkan Ustaz bercakap secara bebas, sebab Ustaz dah baca sejak malam tadi lagi. Ustaz ulang baca lagi habis subuh tadi. Ustaz yakin para jemaah juga sudah baca. Ini kelebihannya kita ada buku, supaya mudah memahami. Jenis-jenis tafsir ada 3. Izinkan Ustaz menjelaskan secara bebas. Pertama namanya tafsir birriwayah, riwayah. Yang kedua tafsir bidirayah. Yang ketiga tafsir bil isyarah. At-tafsir birriwayah, ayat Quran kita tafsirkan dengan riwayat. Riwayat maknanya sumber lain. Sumber lain yang dimaksudkan sama ada Al-Quran. Sumber lain yang kedua, sama ada ayat Quran ditafsirkan dengan hadis Nabi, itu juga riwayat. Atau Al-Quran ditafsirkan dengan aqwalus sahabat, pendapat-pendapat para sahabat, terutama khulafaur rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mengapa perlu kepada yang ketiga, aqwalus sahabat? Di antara tafsir yang kuat selain Quran, tafsir Quran, Al-Quran ditafsir dengan hadis Nabi. Mengapa yang ketiga aqwalus sahabat? Pendapat-pendapat para sahabat. Karena sahabat adalah murid, bukan sembarang murid. Murid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menerima pengajaran Islam dari mulut Rasul langsung. Hadirin dan hadirat, kualiti murid yang belajar pada satu guru sangat tergantung
kualiti murid itu dengan kualiti gurunya. Kalau gurunya guru yang cakap saja, tidak menyebut sumber, malah bila ditanya, dibentak, dimarahi, macam itulah kualiti muridnya. Tetapi bila murid dibimbing oleh guru-gurunya yang cukup disiplin, menyampaikan ajaran agama secara sistematik, profesional, menyandarkan apa yang dia ucap dengan kalamullah dan kalamur Rasul, maka tinggi pula lah kualiti muridnya. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat serta para pemirsa kita termasuk ke dalam jenis ini. Suka kepada guru-guru yang apabila menyampaikan disertakan dengan dalil. Apalagi dapat guru yang telah menulis pula beberapa kitab untuk dijadikan rujukan supaya orang ramai nilai sesat ke atau tak sesat. Bukan cakap lepas. No. Nah, kalaulah macam itu, kualiti murid sangat tergantung dengan kualiti gurunya. Siapa yang boleh mengatasi kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Beliau ada sahabat. Definisi sahabat, orang yang hidup sezaman dengan Nabi, jumpa Nabi, masuk Islam melalui Nabi dan mati dalam Islam. Itu sebabnya kualiti mereka tinggi. Walaupun mereka itu pada tahap yang ketiga. Yang pertama sekali, apabila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Kita telah bahas berkali-kali dalam tafsir. Sebagai contoh, apa ayat tafsir Siratal Mustaqim? Kita dah jelaskan. Apa dia tafsiran Maliki Yaumiddin? Allah itu raja pada hari pembalasan. Kata Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti di dalam kitabnya Adwa'ul Bayan, tafsir yang paling tepat terhadap ayat Maliki Yaumiddin adalah ayat yang terakhir dari surat Al-Infitar. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Allah raja pada hari pembalasan, maknanya hari pembalasan adalah hari di mana satu diri tidak boleh bantu diri yang lain walau sedikit, dan segala urusan di hari itu terletak di tangan Allah. Itu dia tafsiran untuk Malik Yaumiddin. Nah, tafsir yang kedua, apabila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi, Nabi ditanya, ya Rasulullah, man humul maghdubu alaihim? Siapakah golongan yang dimurkai Allah dan siapa pula golongan yang sesat yang kita minta supaya kita dijauhi oleh Allah? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan golongan yang engkau murkai dan bukan pula golongan yang sesat. Jawab Nabi, golongan yang dimurkai Allah adalah Yahudi dan golongan yang sesat itu adalah Nasrani. Lalu dijelaskan oleh para ulama mutaakhirin, Yahudi dikatakan sesat bukan karena Yahudinya tapi karena sifatnya. Nasrani dikatakan sesat bukan karena Nasraninya tapi karena sifatnya.
Oleh sebab itu, siapapun yang memiliki sifat macam sifat Yahudi, ilmu banyak tidak diamalkan, kan itu ciri-ciri utama Yahudi. Mereka juga layak dimurkai Allah, walaupun mereka itu umat Muhammad. Sebaliknya, orang yang sesat banyak beramal tapi tanpa ilmu. Walaupun dia umat Nabi Muhammad, salat tak tinggal, puasa, haji, umrah berkali-kali, tapi tidak ada ilmu, mereka juga akan sesat. Itu sebabnya ketika kita membahas tentang insan dan Al-Fatihah, kita sebut surah Al-Fatihah membagi manusia kepada 3 golongan. Golongan Siratal Mustaqim, golongan Al-Maghdubi alaihim, golongan Ad-Dhalin. Di mana ketiga-tiganya berkisar pada 2 sifat. Pertama, ada ilmu, yang kedua mengamalkan ilmu tersebut. Nah, Siratal Mustaqim ada kedua-duanya. Tambah ilmu terus, sebanyak mana ilmu yang kita miliki, kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Bapak-bapak dan ibu-ibu, mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan yang pertama ini, Siratal Mustaqim. Jangan jadi golongan yang kedua, ilmu banyak tapi tidak mau diamalkan. Dia sama dengan Yahudi. Sama dengan maksud sama-sama layak mendapat murka Allah. Banyak beramal tapi tanpa ilmu, sama dengan Nasrani, Kristian. Ulama mereka kata Tuhan itu satu tapi tiga, tiga tapi satu. Ikut saja, percaya saja. Itu maknanya. Golongan yang menjadi pak turut ini, taklid buta ini, mereka sama dengan sifat orang-orang Nasrani yang dikatakan oleh Allah sesat. Orang macam itu pun besar kemungkinan sesat kalau tidak segera kembali kepada ciri-ciri utama Siratal Mustaqim, yaitu sami'na wa ata'na. Kami dengar, maknanya kami tambah knowledge, dan kami patuhi, maknanya kami buat. Kalau itu suruhan, kami jauhi kalau itu larangan. Itu makna wa ata'na. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu yang dimaksudkan dengan tafsir birriwayah. Riwayat maknanya dari sumber lain. Sumber itu pertama Quran, tafsir Quran. Sumber yang kedua hadis Nabi yang sahih. Yang ketiga aqwalus sahabah, pendapat para sahabat. Apa dia pendapat para sahabat, Pak Ustaz? Ustaz buat contoh. Pada suatu hari Umar Ibn Khattab buat meeting, musyawarat. Dalam musyawarat itu hadirlah veteran-veteran perang Badar. Maknanya golongan yang sangat mulia, yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi disebabkan keikhlasan mereka dalam berjuang. Tentu saja pada zaman Umar mereka sudah lanjut usia. Janggut dah putih, panjang. Lalu Umar panggil Abdullah ibnu Abbas yang baru belasan tahun umurnya untuk ikut serta musyawarah. Lalu orang-orang yang sudah tua-tua katakan pada Umar, mengapa kau masukkan? Mengapa engkau ikut sertakan Abdullah ibnu Abbas yang umurnya bagai peringkat anak atau cucu kami?
Tak apa, kata Umar. Aku suka kalau dia ikut serta. Okey, mereka akur. Lalu Umar Ibn Khattab tanya kepada pejuang-pejuang perang Badar. Coba kamu sekalian tafsirkan surah An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Semua veteran perang Badar menjawab, apabila datang pertolongan Allah, Nasrullah, yaitu pertolongan Allah dalam perang Badar. Walaupun jumlah mereka sedikit, hanya 300 orang, dapat mengalahkan 1,000 orang lebih dari orang musyrikin. Ini perang pertama dalam Islam. Mengapa Allah menangkan padahal mereka jumlahnya sedikit? Peralatannya tidak canggih. Tidak secanggih peralatan musyrikin Makkah. Selain bilangannya ramai, 3 kali ganda. Apabila datang idza jaa nasrullah, apabila datang pertolongan Allah, maksudnya dalam perang Badar, wal fath, yaitu penaklukan balik kota Makkah. Kota Makkah yang sudah ditinggalkan lalu dapat diambil balik. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kamu lihat manusia memeluk Islam berduyun-duyun. Oleh sebab itu, hendaklah kamu bertasbih mensucikan Allah. Wa bihamdi, dengan memuji Allah. Wastaghfirhu, dan mohon ampunlah kepada Allah. Sungguhnya Allah Maha Pemberi taubat. Semua veteran perang Badar menafsirkan cara itu. Tetapi ketika ditanya kepada Abdullah ibnu Abbas yang masih muda remaja, bagaimana menurut pendapatmu, wahai Abdullah ibnu Abbas? Betulkah tafsiran oleh veteran-veteran perang Badar? Jawab Abdullah ibnu Abbas, semuanya betul. Ini Abdullah ibnu Abbas yang pernah mendapat gelaran Turjamanul Quran, orang yang paling pakar dalam menafsirkan Quran. Cuma kata beliau, selain tafsiran itu, sebenarnya ada isyarat di dalam surat Idza jaa nasrullah. Ada isyarat. Isyarat apa, kata Umar? Ini yang namanya at-tafsiru bil isyarah. Surah itu diturunkan oleh Allah memberi isyarat bahwa baginda Rasul akan wafat tak lama kemudian. Itu sebabnya di dalam surah tersebut ada kata-kata, engkau lihat manusia masuk ke dalam Islam berduyun-duyun. Jadi terhadap 3 nikmat itu, kemenangan dalam perang Badar, dapat diambil balik kota Mekah, wal fath, manusia masuk Islam berduyun-duyun. Terhadap nikmat itu hendaklah kamu bertasbih, fasabbih, sebagai tanda syukur kepada Allah. Banyak memuji Allah bihamdi. Beristighfarlah banyak-banyak kepada Allah. Lalu Umar berkata, Masya Allah. Coba lihat veteran perang Badar. Kamu kata anak muda ini tak ada apa. Ternyata dia boleh menafsirkan apa yang kamu sekalian tidak terfikir, yaitu at-tafsiru bil isyarah. Ini dikuatkan lagi dengan kata-kata
Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul. Patutlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelang wafatnya sejak umur 60, 61, 62, 3, umur 63 meninggal dunia. Patutlah pada akhir hayatnya baginda sangat banyak dalam berzikir. Ingat bapak-bapak dan ibu-ibu, kita yang sudah mencecah umur 60, 61, 65, 70, lebih-lebih lagi, banyak-banyaklah zikir sebagaimana yang diisyaratkan oleh surat An-Nasr. Fasabbih, maknanya bacalah subhanallah. Bihamdi rabbik, banyak-banyaklah bertahmid, alhamdulillah. Wastaghfir, banyak-banyaklah beristighfar, astaghfirullah. Jadi 3 zikir ini paling selalu dibaca oleh Nabi menjelang wafatnya. Subhanallah, walhamdulillah, astaghfirullah. Subhanallah itu fasabbih. Walhamdulillah itu bihamdi rabbik. Astaghfirullah itu wastaghfir. Ulang banyak-banyak. Sebab itu amalan Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelang wafatnya. Ini yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas. Ini yang namanya at-tafsiru bil isyarah. Tapi tidak semua orang boleh buat begitu. Sekali lagi, Ustaz anjurkan, Ustaz pun selalu amalkan. Maklum umur sudah 76, tak lama lagi kita akan mati. Ikut sunnah Nabi. Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Tambah pula dengan 5 zikir yang Nabi ajar pada Ummu Hani. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah astaghfirullah. Banyak-banyak baca. Okey. Jadi kita padakan cukup demikian at-tafsiru bir-riwayah. Tafsir dari riwayat yang lain. Riwayat maksudnya Quran dengan Quran, Quran dengan hadis, Quran dengan aqwalus sahabah. Aqwalus sahabah ini termasuk kata-kata daripada Abdullah ibnu Abbas tadi. Ustaz ulang sekali lagi. At-tafsiru bir-riwayah. Ustaz ulang sekali, ini yang lebih tepat. At-tafsiru bir-riwayah yaitu Quran dengan Quran, Quran dengan hadis, dan Al-Quran dengan aqwalus sahabah, pendapat sahabat. Nah, contoh pendapat sahabat tadi, itulah dia perkataan Abdullah ibnu Abbas. Minta maaf ya, Ustaz tarik balik, bukan bil isyarah. Bil isyarah nanti, yang terakhir. Bil isyarah nanti, yang terakhir. Tapi tafsiran Abdullah ibnu Abbas tadi merujuk kepada tafsir Quran dengan perkataan sahabat. Nah, sekarang kita berpindah kepada jenis tafsir yang kedua. At-tafsir bid-dirayah, tafsir dengan akal. Tafsir dengan akal. Tafsir dengan akal ini pula terbagi 2. Ada namanya tafsir mahmud. Ada namanya tafsir mazmum. Tafsir mahmud maknanya tafsir yang terpuji.
tafsir Al-Quran yang terpuji dengan menggunakan akal kita yang waras. Sebagai contoh umpamanya, kita hendak beri penjelasan bahwa adanya hari berbangkit. Allah Subhanahu wa taala cipta makhluk dengan air. Semua makhluk dicipta oleh Allah dengan air. Selagi ada sumber air, akan ada kehidupan. Itu sebabnya Ustaz difahamkan, begitu sampai astronot, angkasawan ke bulan, pertama-tama yang mereka selidiki, ada tak zat air di sana? Ternyata tidak ada. Bila tidak ada, maknanya tidak ada kehidupan di bulan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, segala sesuatu aku ciptakan berasal daripada air. Lalu kita gunakan akal. Biji labu, biji cabai, biji ketola yang sudah bertahun-tahun kering sekering-keringnya dalam lemari kita, dalam laci kita. Lalu kita dapati letakkan di atas tanah yang lembab. Atau kacang hijau, letakkan di suatu tempat yang lembab. Betul tak akhirnya hidup? Bertunas. Dari biji yang kering yang sudah mati itu, karena air, akhirnya dia muncul sebagai tunas, tumbuh sebagai tanaman, muncul tauge. Macam itulah kita apabila sudah mati. Kalaulah yang mati itu boleh dihidupkan oleh Allah dengan air, lalu kita apabila dah mati, ada satu riwayat yang mengatakan bahawa nanti akan turun hujan menjelang kiamat, yang dipanggil dengan hujan kehidupan. Hujan itu air. Dengan adanya air yang mati akan jadi hidup. Itu satu riwayat. Tapi yang jelas, kalau kita berbalik kepada ayat second last dari surat Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah apabila menghendaki sesuatu, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Kalau Allah kata kepada sesuatu, hiduplah kamu, maka hiduplah. Coba tengok Nabi Khidir dengan Musa yang membawa ikan yang sudah mati. Karena percikan air, akhirnya ikan yang sudah mati tersebut, yang mungkin sudah dibakar, sudah digoreng, akhirnya hidup. Air lagi. Akal juga mengatakan. Apa kata akal? Allah Subhanahu wa taala mencipta sesuatu, termasuk Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Betul tak dari tanah? Yes. Adam dicipta dari tanah.
Maksudnya, itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala punya nama Al-Badi'. Al-Badi' maknanya mencipta sesuatu yang tidak ada contoh sebelumnya. Allah mencipta Adam dari tanah. Kemudian terciptalah Adam. Kemudian dari Adam terciptalah Hawa. Kemudian dapat zuriatnya. Gabungan lelaki dan wanita. Bila bersama, akhirnya dapat zuriat. Manusia kita ini, zuriat Adam, berasal dari air mani, nutfah. Air lagi. Coba fikir dengan akal. Kalaulah Allah mampu mencipta Adam dari tanah, kemudian Adam dan anak cucunya mati, masukkan dalam kubur. Mana yang lebih mudah bagi Allah? Jangan tanya mana yang lebih susah. Jangan. Sebab bagi Allah tidak ada yang susah. Mana yang lebih mudah bagi Allah? Menghidupkan sesuatu yang sebelumnya tidak ada. Dari tanah yang tidak ada DNA-nya, jadi Adam. Nah sekarang dari kubur, tanah juga. Cuma di tempat itu tuh ada manusia dulunya. Ada kepala, ada kaki, ada mulut, ada rambut, ada tulang. Betul tak? Itu adalah sudah ada DNA-nya. Mengadakan makhluk yang sebelumnya tiada, mana lebih mudah bagi Allah? Membangkitkan balik makhluk yang dulunya pernah ada. Ustaz maksudkan, itu gunakan akal. Tapi akal yang sejahtera. Ini yang dipanggil dengan tafsir Mahmud. Tafsir yang terpuji. Memang gunakan akal. Dirayah itu maknanya akal. Tapi tafsir cara itu tafsir yang terpuji. Tapi ada juga tafsir dengan akal, tapi tafsir yang mazmum, tercela. Tafsir yang tercela pula seperti tafsir terhadap ayat Al-Quran. Yauma nad'u kulla unasim biimamihim. Ayat ini ada yang menafsirkan, tapi tafsir yang tercela. Makna asalnya, ingatlah suatu hari, yaitu pada hari kiamat. Kami panggil tiap-tiap umat dengan pemimpin-pemimpin mereka. Biimamihim, dengan pemimpin mereka. Allah panggil manusia nanti bersama dengan pemimpin mereka, dengan guru mereka, dengan kiai mereka, dengan ulama mereka. Itu terjemahan yang betul. Tetapi tafsir mazmum ini, tafsir yang tercela, mereka kata manusia pada hari kiamat nanti akan dipanggil dengan menyebut nama ibu-ibu mereka. Imamihim ini diartikan dengan ibu. Padahal imamihim ni imam maknanya leader. Itu sebabnya dalam masyarakat kita masih lagi tebal keyakinan. Bila seseorang itu sudah mati,
dia hendaklah dibinkan dengan ibunya, Abdullah bin Fatimah. Jangan sebut Abdullah bin Yasin. Yasin itu nama bapa Ustaz. Ibu Ustaz Fatimah. Dalam berdoa ke dalam ini ke dalam itu, orang kita selalu saja, tolong doakan Pak Ustaz si fulan itu. Lalu disebut nama ibunya ini Pak Ustaz. Ini semua bercanggah dengan tafsir yang terpuji. Ustaz baca, pemimpin mereka biimamihim dalam ayat di atas. Mereka yang telah menafsirkan dengan tafsir yang tercela, mereka artikan dengan ibu-ibu mereka. Maksudnya pada hari kiamat nanti, mereka akan dipanggil dengan menyebut nama ibu-ibu mereka. Abdullah bin Fatimah, kononnya macam itu. Bukan nama bapa-bapa mereka. Tujuannya supaya tertutup rasa malu mereka di khalayak ramai pada hari itu. Kononnya itu tujuannya. Coba dengar. Pelajaran kita yang terakhir. Pendinding baby. Bahagian yang kedua. Ada bahagian yang namanya tasmiyah, pemberian nama. Apa kata Nabi? Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Lihat dalilnya. Tengok balik buku ini. Apa maknanya? Kamu nanti pada hari kiamat akan dipanggil nama-nama kamu dan nama bapa-bapa kamu. Oleh sebab itu, berilah nama anak-anak kamu dengan nama-nama yang baik. Nabi tidak sebut. Tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i ummahatikum. Pada hari kiamat kamu akan dipanggil dengan menyebut nama-nama kamu dan nama ibu-ibu kamu. No. Nabi tidak sebut bi asma'i ummahatikum, tapi bi asma'i abaikum, dari kata abun. Ini di antara contoh tafsir mazmum. Tafsir dengan akal, kononnya nanti supaya si fulan itu jangan malu. Orang semua akan dengar dan tahu bapaknya si anu. Sebut saja nama ibu. Ibu siapa tahu. Walaupun dia ada suami, jangan sebut nama suaminya. Itu semua tafsir dengan akal. Tafsir dengan akal, tapi jenis tafsir dengan akal yang tercela. Nah, yang terakhir barulah at-tafsir bil isyar. Nah, ini yang betul. Tafsir bil isyarah, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan tak boleh. Penjelasannya macam ini. Tafsir bil isyarah ini yaitu kemampuan yang Allah berikan pada orang-orang tertentu saja. Tidak semua orang punya kemampuan tafsir bil isyarah. Sebagai contoh, kemampuan yang diberi oleh Allah kepada Nabi Khidir. Kan Nabi Musa ingin belajar dari Khidir, Khidir kata, tak boleh, kau tak akan mampu.
Nabi Musa ingin juga belajar. Sila baca buku terbaru Ustaz, Tafsir Surat Al-Kahfi. Setelah Nabi Khidir setuju, Nabi Khidir beri syarat. Kalau apa saja yang aku buat, jangan kau tanya ya. Pertama sekali Nabi Khidir rosakkan dinding perahu yang mereka tompang. Nabi Musa tanya, mengapa kau rosakkan dinding perahu? Nanti kan kalau karam semuanya mati. Yang kedua, Nabi Khidir bunuhkan budak yang tak berdosa. Musa tanya lagi, mengapa kau bunuh? Nabi Khidir tegur lagi. Sampai ke suatu destinasi, mereka minta supaya diterima sebagai tetamu dan diberi makan. Penduduk negeri itu tidak layan permintaan mereka. Berjalan, nampak dinding yang condong. Nabi Khidir bantu menegakkan. Musa tanya lagi, mengapa kau bantu? Penduduk yang lokek, bakhil, tak mau beri kita makan. Tanya lagi. Kan aku dah cakap, bila kamu mau belajar dari aku, apa yang aku buat, kamu jangan tanya. Nah, setelah itu semua, baru Nabi Khidir explain. Apa sebab aku rosakkan dinding perahu itu? Apa sebab aku bunuh anak kecil itu? Apa sebab aku tegakkan dinding yang condong? Semuanya ada sebab-sebab. Terlalu panjang kalau Ustaz ceritakan. InsyaAllah minggu hadapan kita akan belajar tafsir surah Al-Kahfi. Akan sampai kepada bab itu. Nah, penafsiran Nabi Khidir terhadap apa yang beliau lakukan itu namanya at-tafsiru bil isyarah. Tidak semua orang mampu. Nah, bagi kita pula, kemampuan Nabi Khidir itu ada kaitannya. Karena beliau ada yang berpendapat seorang Nabi. Ada pula yang berpendapat beliau seorang wali. Namun demikian tafsir yang terakhir ini, para ulama berbeza pendapat. Ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Ustaz kira untuk sesi yang pertama, penjelasan tentang topik menafsirkan Quran dengan akal semata sudah selesai. Nah, sebagai kesimpulan, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Terjemah Al-Quran ada 2. Terjemah harfiah, terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah inilah yang disebut dengan tafsir. Tafsir Quran pula terbagi 3. At-tafsiru bir-riwayah, yaitu tafsir Quran dengan Quran, atau tafsir Quran dengan hadis Nabi, atau tafsir Quran dengan pendapat-pendapat para sahabat. Ini tafsir nomor 1. Yang kedua, at-tafsiru bid-dirayah, tafsir dengan akal. Tafsir dengan akal terbagi 2. Ada tafsir yang terpuji, tafsir mahmud, dan ada tafsir yang tercela. Kita dah buat contoh tadi. Dan yang terakhir, at-tafsiru bil isyarah. Terhadap tafsir yang ketiga, tidak semua yang setuju. Ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan tak boleh. Wallahu a'lam. Okey. Sekarang kita masuk ke sesi yang kedua.
yaitu menjawab beberapa pertanyaan daripada jamaah. Pertanyaan yang pertama, fadilat makan semangka, buah semangka. Orang Arab kata batigh. Ada juga orang Arab yang menyebut dalam bahasa hariannya, bahasa pasarannya, hab-hab. Bahasa fasihnya batigh. Pak Ustaz, betulkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat suka dengan semangka? Betulkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada Sayyidina Ali, "Wahai Ali, rajin-rajinlah kamu makan semangka, sebab dia adalah buah syurga. Kemanisannya bagaikan kemanisan dalam syurga. Bila kamu makan satu suap dari buah semangka, maka Allah Subhanahu wa taala akan keluarkan dari dirimu 70 macam penyakit. Bila kamu makan satu suap buah semangka, niscaya Allah akan masukkan ke dalam dirimu 70 obat. Bila kamu makan satu suap semangka, Allah beri kamu 10 fadilat. Allah angkat 10 derajatmu dan Allah hapuskan 10 dosa-dosamu." Hadirin dan hadirat yang bertanya, mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian. Mewaan lain yaitu pahala, di mana Imam Al-Qurtubi menuliskan dalam kitab At-Tazkirah dari Ali radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Ali, rajinlah memakan buah semangka karena airnya dari air surga dan rasa manisnya adalah rasa manis surga. Setiap hamba yang memakan satu suap saja buah ini, Allah memasukkan ke dalam perutnya 70 macam obat dan mengeluarkan dari perutnya 70 macam penyakit. Untuk satu suap Allah mencatat untuknya 10 kebajikan dan menghapus darinya 10 keburukan dan mengangkatnya 10 derajat." Orang yang bertanya kirim video ini minta ulasan Ustaz. Lalu Ustaz pun coba cari jawabannya. Alhamdulillah, Ustaz dapat jawabannya yang telah ditulis oleh mantan Menteri Agama kita, mantan Mufti Wilayah Persekutuan, Dr. Zulkifli Al-Bakri, Masya Allah, jazahullahu khairan, di atas usaha beliau. Rupanya beliau juga pernah ditanya perkara yang sama. Kesimpulan yang dapat diambil dari jawaban beliau, setelah beliau kaji dan kaji, lalu beliau menjawab, semua riwayat tersebut tentang kelebihan buah semangka yang dikatakan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Ali adalah palsu, tidak sahih. Ini dikuatkan lagi oleh beliau dengan membawa nama-nama utama orang-orang alim, antara lain Imam Ahmad kata hadisnya tidak sahih.
Imam Al-Jauzi kata itu bukan hadis. Imam kita, Imam An-Nawawi, yaitu imam besar dalam mazhab Syafi'i, kata itu palsu. Imam Az-Zarkashi kata itu bukan hadis. Imam Al-Qawi kata itu bukan hadis. Imam Al-Fattani juga katakan itu adalah palsu. Cukuplah itu sebagai jawaban. Tapi jangan sampai tersalah faham. Terdapat memang hadis yang sahih. Batigh atau semangka memang buah yang menjadi kegemaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz pernah duduk 8 tahun di Arab Saudi. Semangka di Arab Saudi besar dan manis, merahnya luar biasa. Walaupun ditanam di kawasan padang pasir. Tumbuh-tumbuhan tersebut atau buah tersebut memang wujud di negara Arab. Dan Nabi Muhammad sangat suka makan buah semangka. Tetapi sabda baginda kepada Sayyidina Ali menyebut kelebihan semangka seperti itu palsu. Tolong maklumkan kepada kawan-kawan, pada jemaah, kalau sekedar menyuruh mereka agar makan buah semangka, okey, bagus. Rasulullah juga suka. Tapi bila menyebut tentang kelebihan buah semangka, jangan. Jangan disebarkan. Sebab kita bimbang dengan hadis sahih mutawatir. Apa kata Nabi? Memberi amaran keras kepada orang yang menyebarkan hadis palsu. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang menyebarkan hadis yang palsu, dia kata itu aku cakap tapi aku tak pernah cakap, suruh dia siap-siap bersedia untuk masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Itu jawabannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz sudah bercakap tentang tawassul. Ada yang boleh dan ada yang tidak boleh. Tawassul maknanya kita melakukan perkara-perkara yang Allah suka, yang Allah redha sebelum kita berdoa. Dengan harapan mudah-mudahan doa kita segera dikabulkan oleh Allah. Ustaz ada bagi tawassul terbagi dua. Kita boleh lihat di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2 bab tawassul. Ustaz dah tulis. Dan karena ini ada kaitan dengan ibadat, sebab doa itu ibadat. Yang datang dari Nabi hanya 3 saja yang boleh. Pertama, sebelum berdoa sebut banyak-banyak nama Allah. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Bari. Kemudian diikuti dengan permintaan. Yang kedua, dengan ibadat yang kita lakukan. Baca Quran, salat, puasa, sedekah. Dengan melakukan amal-amal saleh itu, kemudian kita pun meminta kepada Allah. Itu namanya bertawassul dengan amal saleh. Yang ketiga, mohon doa dari seseorang, tapi dengan syarat orang itu masih hidup. Contohnya sudah sangat banyak. Itu sebabnya Umar ibn Khattab minta tolong didoakan oleh uncle Rasulullah, iaitu Abbas, supaya hujan turun di Madinah yang ketika itu kemarau. Dan ketika itu baginda telah wafat. Umar tidak datang ke kuburan Nabi, minta pada Nabi.
tapi minta pada Abbas karena Abbas masih hidup. Pertanyaannya, Pak Ustaz, boleh tak kita bertawasul dengan diri Rasulullah? Dengan kedudukan Rasulullah? Sedangkan baginda telah wafat. Hadirin dan hadirat, bab ini ni khilaf para ulama. Ulama akidah berbeza pendapat. Baginda telah wafat. Ya Allah, kabulkanlah doaku berkat diri Rasulullah, berkat kedudukan Rasulullah. Para ulama berbeza pendapat. Tapi bila ditanya kepada Ustaz, Ustaz cenderung kepada tidak boleh. Sebab baginda telah wafat. Kalau baginda masih hidup, minta tolong baginda doakan, boleh. Tapi setelah baginda wafat, tapi Pak Ustaz, mengapa kita selalu sebut dalam berdoa atau sebelum berdoa dengan selawat kepada Nabi? Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa Pak Ustaz itu boleh? Ini jawabannya. Nabi ada sebut, doa kamu tidak diangkat, tidak diterima, kecuali bila kamu awali dengan tahmid, memuji Allah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulullah, dan selawat ke atas Nabi. Itu bab selawat. Bukan bertawasul dengan diri Nabi. Selawat adalah ibadat. Tadi kita dah sebut, tawasul yang kedua yang dibolehkan dengan ibadat. Selawat ke atas Nabi itu adalah ibadat. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrah." Siapa bersalawat kepadaku satu kali, maka Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat kita pada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad, atau wassalatu wassalam ala Rasulillah, itu salawat. Bila kita bersalawat pada Nabi, Allah bersalawat kepada kita 10 kali. Salawat Allah pada kita maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat. Termasuk Allah kabulkan doa kita. Jadi bersalawat sebelum doa, dia termasuk bertawasul dengan ibadat, bukan bertawasul dengan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun perkara ini khilaf, Ustaz cenderung kepada tidak boleh bertawasul dengan diri Rasulullah setelah baginda wafat. Wallahu a'lam. Yang terakhir, pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, bolehkah kita menyembelih korban bagi pihak orang mati, orang yang sudah meninggal dunia? Bagaimana jika si mati itu tidak berwasiat? Dan bagaimana pula kalau dia berwasiat? Hadirin dan hadirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang sahih pernah menyembelih 2 ekor kibash, kambing besar kibash. Sembelihan pertama Nabi sebut, "Ya Allah, ini adalah korban untukku dan ahli keluargaku." Ini memberi isyarat, satu sembelihan kambing bukan untuk suami saja, termasuk keluarga, isteri, anak-anak, semuanya dah cover dengan satu sembelihan kambing. Nabi sebut. Kambing yang kedua, kibash yang kedua, ini adalah
korban untuk umatku. Lalu riwayat ini dikupas oleh ulama fiqh, fuqaha. Sehingga mereka berpendapat boleh kita menyembelih korban untuk orang yang sudah meninggal dunia. Sebab ucapan Nabi, ini adalah korban untuk umatku, dan umat Nabi Muhammad ketika itu ada yang masih hidup dan ada yang sudah meninggal dunia. Begitu cara kesimpulan yang diambil oleh fuqaha, ulama fiqh, sehingga berdasarkan itu kata mereka, boleh kita korban untuk orang yang sudah meninggal dunia. Ayah kita ke, ibu kita, uncle, auntie, cousin, adik-beradik, atau kenalan kita, boleh. Tapi lain halnya, korban asalnya hukumnya sunat muakkad, bukan wajib, sunat. Tetapi apabila sebelum meninggal dunia seseorang itu berwasiat atau bernazar, kalau wasiat itu wajib. Harta peninggalannya ambil, keluarkan sesuai dengan wasiatnya. RM500 ke RM800, harga seekor kambing, keluarkan untuk bayar wasiat. Itu wajib. Atau karena dia bernazar, nazar wajib. Tetapi andai kata dia tidak bernazar, hukumnya hanya sunat. Nazar atau wasiat itu jadi wajib untuk korban orang yang sudah meninggal dunia. Demikian jawaban Ustaz. Mudah-mudahan ada manfaat dan faedahnya. Kita akhiri dengan sesi yang ketiga, yaitu doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal lagi diberkati, dan amal yang diterima. Ya Allah, berilah kami husnul khatimah, akhir hayat kami dalam keadaan baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, lindungi kami daripada su'ul khatimah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami taufik-Mu, doronglah kami, apalagi yang sudah sampai umur lansia, lanjut usia, supaya memperbanyak zikir-zikir sebagaimana yang dibaca oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelang wafatnya, yaitu subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Mudah-mudahan dengan berkat mengamalkan zikir-zikir Nabi, kami akan mendapat husnul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.